Chwngno tei bwswk bukka swnam sinai. Thik no nirok politician ba vote nawani bangwi chwngno twiwi nirok politics khaiwi mano. Phiya ba dalar sawi bukka banogwi de chini thani o vote nawani muchuk. Kwbwi saibo nama ble. Phiya ba twmani bangwi le chwngno bukka swnamwi le vote nawani muchuk, politics thwngani muchuk. Tini hai o agreement no twiwi je chini bubagra agreement khaiwi twi phaimani no twiwi le bono le issue swnamwi le tani bangwi le politics thwngani naiwi tong. Tani bangwi le chwngno aswk bukka swnamani naiwi tong. Omo nwng kaham si, omo agreement chini bangwi bwswk bo kaham hin nwng sawi si tongmano. Hai phano tani bono le chwngno dalar sawi bukka swnamwi bono twiwi le nwng le issue swnai le politics khaini muchuk. Tei kwbangma issue tong bwle. Tei issue de manya tei alka sajaknai. Bono de jepha kheno ma khainai. Nwng sak sakno leaders hwnwi si nwng gosewi tongo hwnkhe no tani le leaders hai wngya, tani le kaisa politician hai le wngwi thang. Tei alka issue kwbangma no tongo. Nirok hai borokno no age o chwng bwswk bo bisas khaiwi chwng follow khai phaimani. Phiya ba chwng kheno jora bai baksa swlaijagwi thango, jorano nahawino swlaijagwi thangwino chwng kheno bomo kaham, bomo hamyano buchi nawino chwng tini hai o change wngwi thango. Phiya ba nwng kheno swlaijak manliya. O age o chwngno bukka swnamwi nwng chwngno chwng bai follow khaijakmani tini bo. Bo hai khe wansugwi de chwngno bukka khe wansugwi de nwng tini hai o bukka chwngno swnamwi no follow khaijaknai hwnwi wansugwi tong. Chwng hai kheno chwngno jora bai baksa change wngkha, nwngbo jora bai baksa swlaijaknani nangwi tongo. Omo hai khe nwng jora bai baksa swlaijaya hwn kheno nini politics career si bwskang salo kwmawi thangnai. Tani hwnkhe no tabukni jug soito jug, internet jug, internet ro dalar no gwdwk choleya, kwbwi daiti no kophlowi phaio. Haimano tabukni jug soito jug dalar bai choleya. Haimano chwng borok rokno nwng follow khaijakani muchung hwnkhe no kwbwi bai si khaidi tini hai jorao. Omo hai khe chwngno bukka khe ta nuk sidi, chwngno bukka bo swnamani ta naidi. Nirokni mindset omo hai khe change khaini nangwi tongkha tini hai situation no naiwi. Chwng jotono tini hai o saiman thangkha chwng youths rok. So ang kha khaiwi nwng ani kokno buchinai hwnwi. Love you.